Okay, anybody wants to ask any question? Dia mau tanya lagi enggak? Yes. Mungkin yang tadi Rianto nih Bu, yang soal Arab kuno mana nih? Si Rianto mana sih? Masih ada gak? Saya penasaran dia bisa Arab kuno gimana sih ceritanya nih? Mana sih Mose? Udah lari dia. Biasa lagi. Rianto, Oke, Pak Asbun Nawas, ada yang mau ditanyakan lagi, Pak? Sisters, Mama Sophia, they handed names children's Muhammad in books, okay? In books مثلا صحيح بخاري مسلم. He said الطيب والطاهر. No عبد العزة عبد شمس. Only ابن كثير, okay? Okay. تغيير يعني Yeah. تغيير. Ibn Kathir Al-Bidayah wal Nihayah, Sunni book, right? Sunni book, right? Yes, they change names children Muhammad الطيب والطاهر والقاسم وإبراهيم. They don't Ibrahim, they know Ibrahim and Al-Qasim. هم عبد العزة, عبد شمس, عبد مناف in Ibn Kathir. Oh, jadi Muhammad itu menamai anak-anaknya yang tiga, kan anaknya cowok tiga tuh. Di dalam Ibn Kathir Al-Bidayah wal Nihayah itu anaknya namanya Abdul Uzza, Abdul Syam sama Abdul Manaf. Tapi Muslim menggantinya menjadi Abdullah, Qasim sama Ibrahim. Mama Sophia, you many Muslims in your channels because he don't work subscribe. Yeah. Thank you Muslims. Thank you brother Any sisters. Muslim, thank you. We speak the true sisters brothers. Right. This is true Islam. Jadi kita mengatakan kebenaran Islamnya apa adanya dari buku-buku mereka sendiri. Jadi Husain selalu menunjukkan referensinya. Ya, Andika buka, Andika tadi resen Andika. Masih dibuka dia kalau memang dia Andika. Andika, ya. Ya, thank you so much. I have my very simple question to you about Danny. Is he speak Arabic properly? Because like sometimes so he's so automatic he can speak Arabic, you know. So today I speak with him. What do you think about him, about his language? About Arabic. Yes, Mama. Hussein, Andika asked you about Dani, Pak Dani, how he speaks Arabic. If he speak Arabic good or bad? No, Dani good speak Arabic. Good. Oh, Dani good. Dani speak Arabicnya good, cuman behaviornya bad. Oh. Tafadhal akhi Dan. Ya, speak lanjut tuh Andika, jangan di mute lagi Andika, apa yang mau ditanyain? Bentar Pak Dani, yang lain belum selesai pada sebentar. Andika, Bu, itu bahasa Inggris Bu, si Andika Bu. Yes, Hussein, you ex-Muslim, right? And you like Muslim, right? Yes, my question is, why do you think Muhammad create all these things? He makes a new religion and also make book Al-Quran, and he claims himself as a prophet, but he has not. Why do you think? What, I just want to know your opinion, your own opinion about that. He want to become famous in history. Only that? Because you know, as some people like no only this. He want to become a king. He become an Arab become one, and but he lied. No prophet true, because in this book Quran error, a very error, and he killed people. Allah or God don't order to kill for people. This Muslim, Mama Sophia, this brother Muslim? No, he's not a Muslim. Okay, ada yang lain yang mau ditanyakan? Makin banyak ini yang angkat tangan ini. Ya udah biar Atiang yang atur. Bentar Pak Dani, oke, speak deh Pak Dani, speak. Halo, terus ini anak mute haza ya Husain. Udah jangan Pak Dani. Ya anak hazar makan, hazar majelis minal mukadzibin. Pak Dani jangan tarik napas. Pak Dani itu jangan komplain mulu kayak cewek mau melahirkan. Udah ngomong, speak up, udah di-unmute. Jadi begini, saya bisa menampilkan data nggak apa yang disampaikan oleh Pak Husain tadi ya? He said this plus liars. He said this. Is that Ibn Kathir Al-Bidayah wal Nihayah is a liar? Sahih Al-Bukhari liar, Quran liar. Sahih Al-Bukhari liar, Quran liar. What do you mean liar you? You liar aja. He said that
He said that in Arabic. That in the Arabic, right? Mungkin bagi Pak Dhani dunia ini tidak ada kejujuran mungkin. Waduh, Pak Dhani. You jangan bantah Husain, you bantah Ibn Katsir, Al-Bidayah wal Nihayah tadi. Iya, makanya saya mau nampilkan data. Brother, children's Muhammad, أطفال محمد كانوا Nampilkan data. Ya, Jadi, kirim aja, kirim di chat, ntar biar kirim ke Atyam. أخي أطفال محمد Ayu كانوا Qasim, itu Al-Bidayah wal Nihayah itu kan bukunya Sunni, Ibn Katsir yang nulis. Iya, itu أطفال محمد كان أطفال يعبدون الأطفال كان على أسماء الأصنام يا أخي. أطفال محمد على أسماء الأصنام. قبل يأتينا الإسلام jadi. نعم قبل الإسلام نعم. Nah, makanya. Ayo masalah. لا المسألة أنتم المسلمون لا كانوا Abu Qasim من الخديجة. القاسم أتى بعد الإسلام. ويموت هم قبل يقولون الإسلام. نو قاسم هذا change الاسم change name نو القاسم عبد العزة أبو قاسم اسمه. هذا تغيير هذا in يثرب في يثرب he said for Yahud I am Abu al-Qasim and in Mecca he was his name Abu Abdul Uzza okay Laisa jalik, Laisa. Apa hal? Coba saya buka screen bisa nggak? Coba kasih kesempatan saya buka screen ini. Saya nggak bisa buka screen. Kasih dia buka screen, buka baju, biarin aja. لماذا في ابن كثير Bantu ya Pak Dhani ya. أولاد أخي داني لماذا في ابن كثير قال أسماء أولاد عبد العزى Suruh dia وعبد buka الشمس screen, abis itu hostnya cabut lagi. Ya itu Pak Dhani udah dikasih itu. Jangan buka baju Pak Dhani. Istri Ya, pertama yang terima dinikahi kasih dia, host. yang bernama siapa? Dan Si Pak Dhani. Replog bisa, Aduh, jangan dari Pak. sini. Aduh. From Lihat lagi dari Pak sejumlah istri dia, Dhani. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam memiliki anak seluruhnya, baik laki-laki maupun perempuan. dari Berasal dari Google, Khadijah from Ibrahim, kita dilahirkan oleh Maria, Al-Qibtiyah, Ibnu Google. Hazam Al-Hadawi. Jadi begini Pak Dhani. Kalau ambil sumber itu dari pihak pertama, nah, kalau diambil dari Republika ini kan Republika ini bisa dikatakan pihak kedua. Kebenarannya juga nggak Sekarang yang diambil oleh si Husain tadi dari mana? Al-Bidayah wal Nihayah Ibn Katsir. Itu aplikasi, bukan Bukan bukunya, aplikasi. Sama bedanya. Iya, from application, from Brother. aplikasi. Derita lu sendiri kalau lu bukan dari Mama buku. Mama Sofia I ask Siapa dia menikah dengan jadi anaknya Zainab itu, I ask yang kedua namanya Zainab. Dia kawin nikah dengan Al-Asi yaitu Al-Qasim bin Abdul bin Abdul Syam bin Abdul Manaf. Zainab tidak memiliki suami selain Abu Al-As. Dia wafat pada 4 Hijriah. عبد الشمس وعبد العزة شيرين محمد شيرين محمد عبد العزة وعبد الشمس أولاد محمد يا أخي Laisa jali, laisa ibnuhu. هذا في البداية والنهاية ابن كثير Kau jangan ambil dari Google. Kau jangan ambil dari Google. Kau ambil dari book. Nah, ambil dari sumber utama, bukan ambil dari apa yang dikatakan pihak kedua. Kalau yang ditampilkan tadi itu dari sumber pertama, kopian dari sumber utama. brother please Lihat ya. Quran said Quran said semuanya. brother بس لحظة Quran said of everything couple but everything couple we created everything couple but Apple single sex what this error this error Quran menceritakan berpasang-pasangan. Apel kenapa jomblo? once Apple once Lagi tadi dibahas anaknya Nabi Muhammad. Udah kita tampilkan data. Dan data lu jangan dari Google, dari buku. Aduh Pak Dhani. Memangnya si Husain tadi menampilkan buku atau bukan? Itu buku Al-Bidayah wal Nihayah pasalnya. Ya ampun, dan ini bagaimana? Video yang ada di Lu dari buku mana? Kalau dari Sirah Nabawiyah, lu tampilin Sirah Nabawiyah. Kalau dari Al-Bidayah wal Nihayah, lu tampilin Al-Bidayah wal Nihayah. Kalau dari history Muhammad history is Muhammad not from Google, Dani, not from Google. this in books Islamic books this books Iya, itu dari Islam book, dari Islam. so books Islam so this books in Google this books no Google no maqala dah Ya, ada mu maqala aplikasinya sekarang kan online-nya sudah ada bukunya. Kamu referensinya dari mana, sebutin bukunya apa? Kalau dari hadis Sahih Bukhari, kamu sebutin Sahih Bukhari-nya mana, kita bukain kayak tadi. Gimana Pak Dhani sih? saya tunggu-tunggu loh Pak Dhani tadi minta sharing. Nggak taunya dari Republik. Enggak. Mereka ini sudah di
mereka ini sudah dibodohi, artinya mereka ini buta pengetahuan. Tidak bisa bedakan mana buku aplikasi dan mana yang sumber pihak kedua. Ini Pak Dhani nggak paham soal itu. Yang ditampilkan itu adalah buku aplikasi. Kirim from online newspaper. Original, yang mana salinan original. Tak perlu original. Kau tak punya buku kah Al-Bidayah wal Nihayah? Ha? Kau beli di Tokopedia ada Al-Bidayah wal Nihayah. Ha? Kalau kau sanggup, kalau kau tak sanggup, kau pakai aplikasi Al-Bidayah wal Nihayah. Ha? Muhammad masih pakai buku. Mama, Muhammad said, my family, my father in fire. Muhammad said, my father in fire. في نار جهنم. صحيح. Ini Pak Dhani. Pak Dhani, ini bukan Al-Quran tapi aplikasi Al-Quran. Yang ambil dari pihak pertama begini. Ini bukan Al-Quran tapi aplikasi Al-Quran. Diambil dari pihak pertama begini. Bukan kamu tampilkan apa yang sudah dicatat oleh orang pihak kedua. Pintar-pintar dikit lah kalian. Jangan bodoh-bodoh dipelihara. Udah paham Pak Dhani? Anda umat Islam punya keyakinan. Aduh. Bukan umat Islam punya keyakinan. Kau tunjukkan datanya. Kau tunjukkan datanya. Loh, itu republik. Anda mau terima atau tidak terserah. Ya. Ya sudah, lu mau terima apa enggak terserah. Emang nama di Ibn Katsir ngomong anaknya Nabi lu namanya Abdul Usa dan Abdul Syams kok. Wah, ngawur itu. Makanya kalau Anda membaca Inayah dan Hidayah, tadi kan sudah saya tampilkan. Inayah dan Hidayah. Dani Menjelaskan kebanyakan orang-orang kafir itu sebelum Islam. Itu lu yang kafir. Itu Ibn Katsir. Itu Ibn Katsir Al-Bidayah wal Nihayah. Lu cek aja sendiri. Ini kan ada di YouTube. Lu bisa cek tadi. Udah dikasih tahu pasalnya kelima. Ibu Sofi, memang di dalam Al-Quran ada nggak Allah menyatakan Al-Usa itu bukan anak Allah? Ada nggak di dalam Al-Quran menyatakan bahwa Al-Usa itu bukan anak Allah? Allah berkata, untukmu anak laki-laki dan untukmu anak perempuan itu adalah pembagian yang tidak adil. Iya, tapi dia di situ dia tidak menolak kalau Al-Uza itu bukan anaknya. Kalau kita baca terjemahan bahasa Inggris. Ngomong kalau Al-Uza Al-Manaf sebelum datanya Islam. Kan kami sudah berbicara dengan Husain. Benar. Yang namanya Abdul Qasim itu ya anaknya Khadijah. Itu sebelum datangnya Islam. Dia wafat, itu umurnya masih kecil. Kalau begitu, Khadijah dengan Muhammad menikah apa? Islam atau bukan? Sebelum Islam datang, Nabi Muhammad itu kan kawin umur 25 tahun. Dia menikah secara apa itu? Secara apa? Menikah secara apa? Nah, kalau kami tidak diberitahu, kami tidak punya kapasitas. Berarti kalau kamu tidak tahu kalau dia menikah secara Kristen, maka Nabi kamu itu adalah seorang mualaf. Terima nggak? Iya, berarti Nabi mualaf. Mualaf, sementara Islam aja berpikir lah. Lah iya, Islam di usia 40 tahun, jadi Nabi mualaf. Islam belum ada, tetapi mengatakan Adam adalah Islam. Musa adalah Islam. Adam itu Muslim. Nah, kalau begitu, he said Adam was a Muslim. And then when Muhammad married Khadijah, he was not a Muslim. So Muhammad is a mualaf. Loh, umur Nabi umur 25 tahun menikah dengan Khadijah, Islam belum ada. Ajaran Islam belum diturunkan, gimana sih? Husain. Ini kan mute ini jangan-jangan lah. Husainnya mana? Mana udah tua. Islam belum datang. Yang dipertanyakan Husain ada tuh, Husain ke mute ya. Ada kok. Buka Brother Husain. Pak Dhani. Brother Husain, Pak Dhani. Don't kafir mic, oke? Pak Dhani sebentar, Pak Dhani istirahat dulu nih, yang resen banyak nih ya. Pak Asbun ya, udah ya. Aja dulu tuh. Ya. Sudah ya. Udah Michael tuh. Ya Pak Billy. Michael, mulai dari Michael tuh. Silakan Michael. Sir Hussein, I want to ask you about 72. What meaning bidadari ya? Virgin. Okay. I want to answer that man take 72 virgin, and what woman take when he die and go to heaven? Did woman take 72 bidadara? Hussein, she wants to ask you, Muslim men in Jannah get 72 virgins with the big boobs, right? And what do women get when they go to Jannah? Do women get 72 also young men in Jannah? Mana Brother Husainnya? Bu. Oh, ini paling bawah. Ada dibuka Husain. Dia kemil. Berkode kasih. Brother, problem
problem was I can't open mute. Okay. Oh, oke. Kode kasih call saja kode. Now good. Okay. What else? Ya, please. Silakan. You, men in Jannah, they get 72. Huris, they get 72 huris. In Jannah, right? And what do thank you. get in Jannah? حور العين. Yeah, Hur al-Ain. Yes. Okay. Good. What do women get in Jannah? What do female get in Jannah? Jannah, milk and wine. Female. What do female get in Jannah? They get fruits, right? From women? Gak dapat apa-apa, Bu. Perempuan di Jannah cuma makan buah-buahan aja, rujaan lu di Jannah, Bu. Rujak non. Okay. Do women get 72 young men in Jannah, Hussein? Hussein? Yes, sister. Yes, mom. What do women get in Jannah? Jannah, nothing. Women, nothing. Women gak dapat apa-apa, lu kasihan deh lu. Yes, nothing. But I want you to read this, okay? So if in Jannah I don't take anything with just fruit, and what the meaning? I go to heaven Muslim. If not nothing, just I'm go in earth. I'm take fruit too. Mama Sofia, can read. Okay, ini adalah the art of the marriage. Ini pernikahan in the legacy. Ini adalah warisan dari Sheikh Al-Islam Jalaluddin As-Suyuti. Ini kitab pernikahan Jalaluddin As-Suyuti. Buku pertama. Ini dari buku ya, online ya. Teman-teman jangan desit, jangan deso. Ini udah abad 21. Mas pakai buku aja lu ya. Coquetry, sexual intercourse, and the pleasure. Ini bicara mengenai itu loh ya, teman-teman. Week. And sexual, dan kenikmatan seksual di Jannah in the Quran, di dalam Quran. Wow. We made them virgins. Oke, kami membuat mereka tetap aja pernawan. Arab dan Atrian. Apa itu? Gua nggak ngerti Atrian. God Almighty said, Allah yang Maha Kuasa berkata, mengenai deskripsi daripada wanita-wanita yang akan memasuki Jannah. Indeed, we have made them upright. Kami menjadikan mereka benar. Dan kemudian kita membuat mereka perawan. Okay. Dari otoritas Ikrimah, ketika dia berkata orang Arab, dia berkata wanita-wanita, ini the hands and the carriage. What is ganja? Ganja. كمل بعدين. Next. I don't know what is that a plant or something. Ganja I don't know. Ya, next. Ganja ini adalah salah satu that grass for dari untuk kuda, untuk peternakan kuda. Allah Maha Kuasa berkata Arab yang akan menempatinya. What does that mean, Hussein? I don't know. غنجة بالعربي قال إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا. قال الغنجة عربا أترابا. Urban atroba itu pelacur surga. Jadi wanita-wanita di Jannah akan menjadi urban atroba. It means whore, right? Okay, this. Hussein, Mr. Hussein. So did you say that when women in heaven? Sister, I يعني مش يعني عيب أذكر غنجة يعني beach in Jannah beach. Ganja itu wanita yang nggak bener gitu ya. Bitch itu apa sih bahasa Indonesia? Dia bitch in Arabic yes. Gitu ya. Wanita jalang. هذا Allah said Pramuria. all that believe me in Jannah give bitch. هذا Suyuti said this. Ini kitab Jalaluddin As-Suyuti. Dia berkata barang siapa percaya kepada Allah masuk ke Jannah, dia akan memberi mereka wanita jalang atau bitch, ganja. Agree. Read please. The Book of Turmeric Tips, ini kitab kunyit. Halaman 69. As-Suyuti halaman 35, 36, 37. So we made them firstborn. Kita menjadikan mereka yang lahir pertama sulung orang Arab. The commentators and the people of the language applied that Arabs
Ya, para komentar atau ahli tafsir mengatakan orang Arab itu jamaknya Arab. Oh, this is Urub, right? Urub, right? And that they are the witches. Witches? Where's witches? Witches it means sihir. We have orang-orang sihir. We have created them upright and made them firstborn. Kita menjadikan mereka orang benar, tafsiran ayat 31-nya ya, dan menjadikan mereka anak yang sulung, Arab nomad. Jadi orang-orang Arab yang tidak bertempat tinggal tetap, nomaden gitu maksudnya. Okay. He said Urab at-Traba in Arabic beach. Okay? Suyuti said. Urban at-Traba jadi laki-laki di surga diberikan urban at-Traba yang di dalam Quran itu hanya diberikan mereka beach, wanita jalang, ganja. Mr. Hussein. أخداني تعرف تقرأ عربي؟ أخداني تقرأ عربي؟ Ya, suruh si Dani baca, suruh mereka read in Arabic, Hussein, read in Arabic. Yes, Dani, أريد داني. I want you داني. داني موجود أخي؟ كميود يا. بليز أريدك بس تقرأ هذه بالعربي. فن النكاح في تراث شيخ الإسلام جلال الدين السيوطي، الكتاب الأول first book الغنج والجماع. يا udah dibuka. أخداني ممكن تقرأ هذا الكلام؟ أخذوا عني. أخداني موجود أخداني؟ أخذوا عني. أريدك تقرأ هذا بس هذا الكلام. ممكن تقرأ لي تساعدنا في اللغة العربية؟ أقرأ ذلك لا بأس. العربية فإن النكاح في ثلاث. نعم شيخ الإسلام الجلال الدين الصوتي الكتاب الأول. نعم وكيف ذلك؟ نعم كمل أي سؤال؟ كمل القراءة. أي سؤال؟ بس اقرأ. فقط. أي سؤال؟ لا أنا أريدك تقرأ أرجوك بليز. والجماعة الذات الجنة في القرآن. نعم. أي شيء؟ كمل. عربيا. baca. لماذا هذا؟ كمل. أنا أقول لك لماذا. قال الله تعالى كمل في صفة نساء أهل الجنة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا قال عربا أترابا. سورة الواقعة. قال أطبق المفسرون وأهل اللغة على إن العرب جمع عربا أو عروب وإنها شنو. ممكن اقرأ ريد بليز. ريد ذس. نسيت هذا لأني من العرب وإنك من العرب. اقرأ هذه. وكيف سأقرأ هذا؟ أنت قرأت قبل قليل. كيف؟ اقرأ هذه. أنت قرأت قبل قليل. اقرأ الكلمة. وكيف سأقرأ هذا؟ اقرأ. لماذا لا تقرأ؟ لأنها عيب. اقرأ. يتحرك مرارا هذا. نعم. يتحرك مرارا. لا هذه أمامك الآن فقط هذه الكلمة الأخيرة اقرأها. في أين؟ أكرمة. لماذا الكلمة؟ هذه الكلمة هذه تحت. الكهبة. لماذا الكهبة؟ تعرف ماذا معنى الكهبة؟ يعني بيت. يس اوكي. هذا ليس القرآن. لا هذا جلال الدين السيوطي تفسير القرآن. تفسير القرآن. لأن الله تعالى ينزل القرآن. لا Mama he said this no Quran. He said this no Quran. But this تفسير القرآن. This تفسير القرآن. Mama Sofia. Isma awalan ya Husain. Bapak dan tunjukkan kalau di dalam Al-Quran Bapak Dani coba perempuan kalau sudah هو هذا كتاب القرآن هذا الشرح يقول أطبق المفسرون شرح القرآن ما شئنا ذلك. نعم. لأن العلماء ورثة الأنبياء وأنت ليس من العلماء. وكيف أنت؟ لا هذا ليس كلامي. هذا كلام السيوطي يا شيخ. هذا ليس كلامي. لا بأس. السيوطي أصحابه وغير ذلك لا بأس. هذا كلام من المسلمين. فهمت؟ لماذا لا تقرأها؟ أنا أخاف من الله ورسول. هذا ليس رسول. هذا ليس رسول. أخذ من الله من القرآن والحديث النبي صلى الله عليه وسلم وغيره. فهمت؟ ليس غيرهما. هو ليس نبي يا أخي داني. هذا ليس نبي. هذا يكذب على الناس. ليس نبي. ولذلك
أنا لا أقبل ذلك لأن ليس من النبي صلى الله عليه وسلم. هذا شرح القرآن، هذا تفسير القرآن. لا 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 أنا لا أخذ مثل ذلك. هل كيف إله يشتغل يعني باستر يعني بس أعرف إله يقول العلماء يشرح علينا إجماع علماء. كيف إله يقول صلي لي وأعطيك بنات من الأحد منها. هل هذا إله يقول صلي لي يعني pray for me and I am in Jannah give you beach؟ أنا لا أستطيع أتكلم باللغة الإنجليزية أنا لا أفهم. تمام. هل هذا إله يقول لك صلي لي واعبدني وأعطيك بنات قحبة في الجنة، أعطيك قحبة في الجنة؟ هل هذا رب؟ هل هذا إله؟ ربه ذلك أنت تفهم لا أنت هو قال عربا أخداني السيوطي قال عربا أترابا يعني قحبة. عربا أترابا أنا لا أعرف السيوطي أنا أعرف من الله والرسول فهمت؟ لا أنا إذا يقول لك الكلام في اللغة العربية عربا أترابا is a beach. عربا أترابا beach. كيف إله how God say this؟ كيف إله يقول هذا الأمر؟ كيف إله يقول صلي لي pray for me I give you beach أعطيك قحبة؟ كيف يقول الله هذا؟ ورسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اسمع ولا يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم what is the criteria of the woman in Jannah? Big boobs and a vagina. Yes, big boobs. Vagina. That means for you. Ini ngomong apa lagi? Share the screen ya. Ini adalah kriterianya wanita di Jannah. Berpayudara besar atau front petrajisnya berpayudara besar dan vagina rapat. Itu nggak ada hubungannya. Vagina rapat ya. Kita lihat hadis ya. Cara lain. Di dalam Quranmu ditulis apa buat perempuan yang masuk surga? Gak usah marah-marah. Kami tadi membahas bukan yang ini. Anda tidak usah masalah bidadari. Gimana kan nggak nyambung? Ya udah, tadi berdua jawab dong. Ya berarti Pak Dani yang oot. يا أخي داني هم يكذبون عليك هذا ليس نبي يا داني هذا رجل bicara tentang Jalalain tentang inayah dan hidayah. Ya, oke. Tentang inayah dan hidayah itu yang disampaikan oleh Pak Ki Husin tadi. Coba Anda dengarkan dulu. Maka dia katakan ini kan tafsir. Saya katakan saya pedoman Islam itu cuma Quran dengan hadis. تفسير itu ulama. Udah. هذا حديث محمد قال له ذكر لا ينثني. محمد تعرف شنو ذكر لا ينثني يا أخ داني؟ Ini kalau bicara campur-campur begini jadi bingung juga kita campur bahasa Arab bahasa Inggris. Maunya gimana? Coba tunjukin. Di mana ada ditulis mengenai surga yang didapat untuk perempuan. Gak usah Bapak marah-marah, tunjukin aja. Bukan, kami tadi bukan berbicara ini dulu. يا أخ داني يقول tafsir itu saya katakan kepada Husin 70 زوجة 70 زوجة. Kamu nggak boleh nafsir sendiri. Kamu nggak boleh nafsir. Ya kami bukan menafsir, saya bukan menafsir. Umat Islam saya katakan pedoman umat Islam dengan hadis. Tafsir itu para ulama yang menyampaikannya kepada umatnya. Nih, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya saya tanya kepada Husin apakah dia ulama atau seorang hamba yang dimasukkan ke dalam surga, melainkan Allah Azza wa Jalla akan menikahkan dengan 72 istri, 2 istri dari bidadari dan 70 dari warisannya penduduk neraka. Dan tidaklah salah seorang dari mereka melainkan memiliki vagina yang rapat. Dan dia memiliki penis yang tidak loyo. Jadi wanita syaratnya ke surga adalah berpayudara montok dan bervagina rapat. Jadi hadis ini kan hadis campur aduk ini ya. Maka dikatakan ya udah gini Pak. Kalau Bapak ini hadis salah satu aja ya. Ini Sunan Ibnu Majah nomor 4328. Yang namanya hadis itu adalah perkataan ucapan Rasulullah. Ya itu ucapan nabimu bahwa syaratnya masuk surga itu berpayudara besar dan bervagina rapat serta kamu penisnya tidak loyo. Ya, apa salahnya? Masalahnya di mana? Ya udah berarti perempuan nggak dapat apa-apa ya Pak Dani ya di dalam surga. قل لي كيف إله يعمل هذا الأمر؟ هكذا يا حسين لأن هذا مجلس من المكذبين جميعا. فهمت أم لا؟ لا كيف إله يقول أنا وزع أعطيك بيتش وأعطيك قحبة في الجنة؟ كيف إله يقول هذا الأمر؟ لأن هذا مجلس من الجهلاء. ماذا؟ لأن هذا المجلس من الجهلاء جميعا. فهمت أم لا؟ كيف الجهلاء؟ أنت أجبني يعني قل لي كيف إله يشتغل قواد؟ كيف إله يشتغل في هذا المكان في إندونيسيا؟ طيب يا داني هل تقبل أنه تشتغل قواد؟ هل تقبل؟
أقبل لا بأس. هل تقبل أن تشتغل قواد؟ لا مثل ذلك. لا طيب كيف الله يشتغل قواد؟ أنت لا ترضى. You don't أنت ما تقبل. ليش الله تقبل على الله؟ يلا جاوب. طيب سأجيب أولا في أسألك أني كيف سأقبل من الله؟ لأن الله تعالى يقول في القرآن الكريم ونزل القرآن إلى النبي. ألا تعتبرها عيب على الله؟ أي مسألة تنجليك؟ أي خطأ؟ أنت قلت لا أعمل قواد. كيف تقبل على الله يعمل قواد يجيب بنات؟ Kita kan pencuri, pembunuh, pelacur, pezina, tidak boleh masuk kerjaan surga. Ini enggak. Syaratnya bervagina rapat, penis tidak loyo dan berdarah besar. Bu Sofia, kita ngomong bagus-bagus dia nyampur kemana-mana. Syaratnya masuk surga Islam wanitanya berpayudara besar dan bervagina rapat. Mama Sofia, I seek him. يا حسين لحظة masuk أنا أتفكر مثل ذلك masuk جدا أنا. Udahlah Pak Dhani, kalau memang nggak ada surga, بس لحظة، أنا سألته، أنا قلت له how you work accept قال no. قلت له كيف how Allah work accept give bit كيف؟ أنا لا أستطيع أتكلم باللغة الإنجليزية. طيب أنت قلت، أنا عدت لك السؤال، هل أنت تعمل accept؟ أنا أسألك وكيف هذا؟ أنا أسألك من الكتاب من البيبلوس أو من الإنجيل. Gak usah mau Injil Pak Dhani. Di Injil nggak ada ya wanita kalau masuk surga syaratnya berpayudara besar dan bervagina rapat tetapi tidak loyo. Anil Injil. Gak usah bahas أنا Injil. قلت له you work sister you work beam. I'm saying I asked him you work beam. He said قال no I don't. قلت لك how Allah يعني work beam يشتغل هذا العمل. how Allah give beach how give wine. جاوبني يلا. Tanya sama Dani mucikari nggak? Jual-jual cewek gitu, nawar-nawarin cewek montok. Dani bilang enggak, gua bukan mucikari. Terus gimana kalau Allah bisa menawarin kamu cewek-cewek montok begini di surga, nawarin anggur, arak di surga? Ya namanya Sang Pencipta menawarkan kepada hambanya untuk mendapatkan kenikmatan, apa salah? هذا السؤال this اسمع. You do not accept to make a pimp. How do you accept it for God? Okay. Gimana mungkin? Kalau kita aja mucikari di dunia aja kita nggak bisa terima, apalagi di surga. Kok kita yang mengatur Tuhan Sang Pencipta alam semesta? Itu kan sesuatu yang najis. Orang di dunia aja mucikari dikejar-kejar kok, nawar-nawarin kenikmatan seksual cewek, penis nggak loyo, vagina rapat, payudara besar aja dikejar-kejar tuh mucikari, ditutup pegang doli. Pada satu pengetahuan Bapak aja, tertulis di mana surga untuk wanita, atau kalau memang surga untuk wanita itu hanya dapat buah aja. Tapi ada Wakum ayyukum ahsanu amala. Berani Bapak jawab kan? Bapak Dhani nggak berani. Wakum ayyukum ahsanu amala. Afala tatafakkarun misal dzalik ya Husain. Ya udahlah, berarti nggak ada bidadari lah, nggak ada bidadara ya Pak ya. Ya Husain. نعم يا أستاذ. Ajib. كيف رأيك عن الآية ذلك؟ ليبلوكم أيكم أحسن عملا. يا أستاذ أي إنسان يقدر أن يكتب هذا الكلام ويقول هذا من الله. أي واحد يقدر أن يدعي النبوة ويقول أنا نبي ويكتب مثل هذا الكلام. ليس نبوة هذا من الله. لا هو هذا من تأليف محمد من هيرت محمد said this. ليس من محمد صلى الله عليه وسلم ولكن من الله. أنت تقول إنه من الله. أنت تقول إن الله خالق العالم. يسد رب السماوات والأرض. No رب السماوات والأرض Jesus يسوع لماذا أنت لا تفكر مثل ذلك؟ عيسى هو رب السماوات والأرض. ليس عيسى. إله الكعبة إيدو. لحظة داني إله الكعبة إيدو. he want to kill. هو يريد القتل، هو يريد الدم، هو يريد البلود، هو يريد الدم. This no God. ليس ذلك. أنت تفكر مثل ذلك خطأ جدا. لا هو يريد جهاد. ألم يقل aja dulu gantian. This Ido الذي يريد أجمعين. is he brother. Udah, lu mau ke surga sana cepet-cepet ketemu bidadari berdada montok dan bervagina rapat. Apa ini? Ganti, udah gantian yang lain. Apa ini Sofiatun? Okay. Rest for 20 minutes. Okay. Ada bisa nggak kita iklan dulu? Ada bisa nggak bantu buat iklan?